Nggak tahu nih bro, setelah sekian lama nggak upload video di YouTube, kali ini gua mau upload lagi tentang penemuan burung parkit. Tapi dia mau mati, sayang. Tahu ntar gua usaha mati atau enggak, gue coba gue coba rawat. Kalau nanti misalnya dapat induk, ya alhamdulillah. Kalau dia mati mah kasihan juga sih. Tadi gua nemu nih di PT, deket PT, kasihan mau dimakan kucing. Tapi ya gitu, lemes dia tuh, lemes dia, nggak bisa terbang, nggak bisa makan. Siapa?